Nos cordial saludo fraternal na tur esnan cu ta pendiente pa nos les y e resumen di e siman aki. Cu e paz di Señor por ta cu bosnan, cu ta trata di e tema di Jesus riba alcance di comunidad. Anto cu e versiculo di memoria ta saca for di Mateo capitulo 4 versiculo 23, cu ta papia: Jesus tabata pasa den henter Galilea, siñando den nan snoanan, predicando e evangelio di reino y curando tur sorto di enfermedad y tur sorto di malesa meimei di e pueblo. Tres aspecto mas sobresaliente di Jesus su ministerio tabata predicamento cu poder y claridad, e bon nobo tocante e reino di cielo pa e personanan por entrega nan mes na Dios, un enseñansa cu autoridad pa e persona por haña comprondemento y tambe un curamento pa tur enfermedad y dolencia. Y asina Jesus tabata mustra un interes total den e bienestar físico y spiritual di e persona. Jesus su palabranan tabata ofrece libertad na e cautivonan di Satanas y na mes momento tabata duna speransa, paz y bida eterno cu Dios. Jesus su religion ta wordo demostra den expresionnan practico di cuido y preocupacion pa esnan margina den sociedad. Anto como ehempel nos por mira tambe na e parabola dje bon samaritano, mi ta papiando di Lucas capitulo 10, versiculonan 30 te cu 37, cu ta siña nos e importancia di cuida pa esnan cu ta den necesidad y esnan cu ta diferente for di nos. Sirbidónan di Cristo ta su representante. Anto nan ta conductornan tambe pa medio di cual Cristo ta obra. Es decir, nan ta tin cu manifesta como testigo di Cristo, paso su evangelio te ainda ta posee e mesun poder. Un poder social cu ta wordo santifica door di e gracia di Dios. Anto asina nos ta mira cu Cristo su religion no ta falta simpatia y tampoco e ta exigente. Anto e ta bisa nos tambe si tolerancia, pasenshi, mansedumbre y fortalesa keda manifesta den nos hogar, e ora nos por ta un luz pa e mundo. Ora nos mira y lesa Isaías 61 versiculonan 1 cu 2, esaki ta mustra nos claramente na un profecia mesianico cu ta ser aplica door di Jesus mes den su bario di infancia, esta Nazaret, di acuerdo cu Lucas capitulo 4 versiculonan 16 te cu 21. Jesus, exponente bibu dje profecianan cu ta concerni su mes persona y como representante di Dios, a bin como e luz cu ta resplandece e gloria dje Tata. Anto Dios, pa medio di Dios, Cristo a wordo bautisa y el a wordo ungi cu e Spiritu Santo, di acuerdo cu Lucas capitulo 3 versiculonan 21 y 22. Dicon? Pa e por haci bon obra y predica e bon nobo di salbacion na esnan afligi, e por cura tur cu tabata bou dje poder di diabel, di acuerdo cu Hechosnan 10 versiculo 38, y asina tambe proclama e aña agradabel di Señor, di acuerdo cu Lucas capitulo 4 versiculo 19. Anto e proclamento dje aña agradabel aki tabata referi na e manifestacion dje gracia salbador di Dios cu Jesus a manifesta den su bida y den su ministerio como nos Salbador. Ora nos mira na versiculonan 1 cu 3 di e capitulo di Isaías 61, einanan e ta presenta nos un cuadro grafico di loke e Mesías lo mester a realisa na fabor dje pueblo di Israel. Pero door cu e pueblo di Israel a rechasa Jesus como e Mesías, e nacion di Israel den conhunto, den nan totalidad, bo por bisa practicamente a perde e privilegio di beneficia nan mes cu e ministerio di e Mesías. Jesus mes tabata manso y humilde di curason, cu nos por mira di acuerdo cu Mateo capitulo 11 versiculo 29. Y tur cu ta bini cerca Jesus mester ta semehante na dje. Asina Promé Juan kapítulo tres versíkulonan un te ku tres ta bisa nos. Asina ta ku ta mediante dje kumplimentu dje profesia ku nos ta mira den Isaías 61 versíkulonan un te ku tres, tur esnan, e ta bisa nos, tur esnan ku la yora na Zion a keda benefisiá dor di e hubileo mesiániko. Nan a bira palunan di eik di hustisia, es desir, nan a bira plantashonnan di Señor kende nan lo gloria Dios. E palunan di eik ta simbolisá tur esnan redemí, tur esnan hustu ku a bisti nan mes ku e semehansia divino i ku a wòrdu rekreá den e imágen di Dios. Esaki ta di akuerdo ku Lukas kapítulo kuater, versíkulonan diesocho i diesnuebe. Anto asina i nan por kumpli tambe ku e mesun mishon di prediká e bon nobo di salbashon. Ora Hesus a sita Isaías 61 versíkulonan un ku dos, deliberadamente e no a lesa e parti ku ta papia di e dia di vengansa di Dios, ta pa motibu pa e pueblo no kere ku Hesus a bini pa trese e opresornan bou di e poder di Israel. Pero en kambio Dios a enfoká riba e alivio ku di e sufrimentu di esnan pober di e spiritu, esnan ku ta wòrdu oprimí, esnan ku ta kansá i kargá, e presunan, manera e mes a yama nan, e siegunan, mediante enseñansa, kuramentu i ministrá na e esnan, i spesialmente esnan ku ta den nesesidat. Esaki di akuerdo ku e, i tambe el a hasié tambe di akuerdo ku e aña di húbilo ku ta ser presentá nos pa promé bia den Levítiko kapítulo 25, versíkulo 10. Anto e ta wòrdu Dios mes, Kristu Hesus mes a tresé bèk den Lukas versíkulo 18. E dòkter di lei di di Moises, mi ta papiando di Lukas kapítulo kapítulo 10 versíkulonan 25 te ku 28, ku a pone Hesus na prueba ora ku el a puntra Hesus kiko e mester hasi pa heredá bida eterno. E tabata referí na Deuteronomio kapítulo 6 versíkulo 5 i tambe na Levítiko kapítulo 19 versíkulo 18 ora Hesus a puntr'é kiko e lei ta bisa al respekto di kiko hende mester hasi pa heredá bida eterno. E dòkter akí tabata sa bon bon ku lei tabata demandá deboshon total na Dios i amor na próhimo. Pero e kier a hustifiká su mes ora ku e a puntra Hesus ken ta su próhimo. Anto Hesus sabiamente, mediante e parábola di e bon samaritano, a pint'é un kuadro di Hesus mes, su mishon. Hesus a kont'é kon e hòmber ku tabata biaha di Herúsalèm pa Jeriko a keda engañá, robá, reuñá, desabilitá físikamente pa Satanas i a ser bandoná tambe pa muri. Nos por hesé den Lukas kapítulo 10 versíkulonan 25 te ku 37. Pero nos Salbador a simbolisá, simbol, nos Salbador Kristu Hesus a ser simbolisá pa e bon samaritano aki ku a kompadesé di e kondishon di nos kondishon desesperá, i ora ku e haña nos na punto di muri, Hesus a tuma kargo di nos dor di bandoná su gloria. El a bandoná su forma di Dios i no a konsiderá su mes igualdat ku Dios algu pa tene na dje i a tuma e forma di hende pa por a kuida i sana nos heridanan. Hesus a humiyá su mes dor di bira obedesido te na morto na krus pa e por a redimí nos, di akuerdo ku Filipensenan kapítulo 2, versíkulonan 1 te ku 8. Hesus asina a señalá su propio ehèmpel i a manda nos stima otro meskos ku e a stima nos, di akuerdo ku Juan kapítulo 13, versíkulo 14, pero Juan 15, versíkulo 12 tambe ta bisa nos. E bon samaritano ei a obedesé e mas grandi mandamentu dje Lei di Dios. El a hasié for di un kurason bondadoso i amante, asina el a proba su mes tambe di ta opservadó i praktikadó dje Lei di Dios. Mi ta papiando di e mandamentu di mas grandi ku nos por resa den Mateo kapítulo 22, versíkulonan 37 te ku 39. Anto meskos ku Hesus a manda e dòkter di lei aki pa e warda e e mas grandi mandamentu dje lei di Dios, asina tambe tur ku ta bisa ku nan ta ku Kristu mester kana tambe dje mesun manera ku Kristu a kana. Asina Promé Juan kapítulo 2 versíkulo 6 ta bisa nos. I komo embahadornan di Kristu, manera Segundo Korintio kapítulo 5 versíkulo 20 ta bisa, nos mester praktiká sakrifisio personal na bienestar di otronan, pasó kualkier ser humano ku mester di nos empatia i nos serbishi, esei ta nos próhimo. I ora nos yega na konosé e nesesidat di nos próhimo, nos tin e deber di aliviá nan kuantu ku ta posibel, pasobra nos tur ta di un famia pa kreashon i tambe nos ta di un famia dor di redenshon ku ta den Kristu Hesus. Si e kristian, siendo e salu di tera, esta un agente transformador, si e no ta esforsá su mes pa hasi un impakto den e mundu ku e ta biba den, e lo ta di poko balor pa Dios. Ora Dios yama su yunan salu di tera, e kier a siña nan i a proponé pa nan hasi nan mes suheto na e e grasia di salbashon, pa nan por kontribuí na salba otronan. I hasiendo asina e kristian lo bira e seasoning, si bo ka yam'é e sabor, si bo ka dun'é un nòmber spesífiko di kualke sabor, e adobo, e badia òf e McCormick, esei ta duna e sabor na e alimentu pan tera. Komo salu di tera, esta nos komo iglesia mester mezcla ku tur e sobrá ingredientenan di e pan di tera, ku ta forma e hendenan ku ta biba riba e tera ku no a entregá nan bida na Kristu. E kristian, lesa e iglesia, ta e ingrediente indespensabel dje reseta ku ta transformá e pan ki pashi tera di suave pa delisioso. E kristian, esta e iglesia, komo salu di tera ta hasi mas bon ora ku e meskla ku e otro elementenan ku ta diferente for di su mes. Pues un kristian su kunuku di trabou ta pafó di iglesia i e ta e salu di tera. Ku otro palabra, nos komo kristian mester puntra nos mes kiko nos komo iglesia ta hasi pa yuda nos komunidat i esnan ku ta den nesesidat. Hesus su idea básiko di kompará su siudadanonan di su Reino ku salu i sason ta nifiká ku e kristian ku ta wòrdu purifiká dor di su bèrdat ta poseé birtutnan salbador ku lo preservá mundu kompleto di e korupshon moral. Salu ta konservá alimentonan, esaki di akuerdo ku Yòb kapítulo 6 versíkulo 6. E sabor di salu ta representá e forsa vital dje kristian. E ta representá e amor di Hesus ku tin den su kurason, e hustisia di Kristu ku ta kopenetrá su bida. Anto di mesun manera, e kristian na momento di a kombertí su mes den un instrumento di salbashon di otronan, pa medio di e difushon di evangelio, e ta ehersé un influensia preservadó i purifikadó den e mundu. Anto ta for di e kreyentenan sinsero ta sali un energia vital i penetrante ku ta infundí un poder moral nobo na e almanan pa kual nan ta traha. Mi ta referí e poder vital ei ta e poder di e Spiritu Santu. Pues ta pa medio di e idea básiko di salu di tera, Hesus a hasi ku e kristian por rekonosé ku salbashon di su próhimo ta su promé prioridat i responsabilidat. Anto ku e kristian ei mester por regosihá ora ku e wòrdu persiguí. Asina Mateo kapítulo sinku versíkulonan dies te ku diesdos ta bisa nos. Pasó ora e e e e regosihá ora e ta wòrdu persiguí, esaki lo ta un fortalesa pa su fe. Anto e e rekompensa di fe den Kristu nos tur sa ku ta entrada den e Reino di Kristu. Kaminda lo no tin persiguishon, kaminda lo no tin morto, kaminda lo no tin doló, kaminda lo no tin lamento ni yoramentu. Nos por esei den Revelashon kapítulo bintiun versíkulonan kuater i sinku. E ekspreshon ku Hesus a usa, si e salu pèrdè smak, ta nifiká sin e amor di Kristu, nos ku ta salu di tera no tin e poder pa ehersé influensia salbador riba e mundu. Kòrda tambe ku salu mester wòrdu mesklá ku loke ta diferente for di e salu. Ku otro palabra, si nos komo salu ta meskos ku e mundu eifó, nos no por hasi e diferensia. Anto sabi tambe ku demasiado salu den e dieta por ta tóksiko. Pero si nos komo salu di tera ta yená ku e sabor di amor di Kristu, nos lo ta agentenan ku ta transformá i guia otronan na loke realmente ta importá. Anto, bo sabi kiko esei ta? Salbashon den Kristu Hesus. Trabou di e kunukero ta multifaseta. Debí ku na e trabou preparatorio ku e kunukero tin ku hasi relashoná ku e tera ku e tin ku kultivá pa su kosecha por ta abundante, di akuerdo ku Mateo kapítulo nuebe versíkulonan 35 te ku 38. Anto den Mateo diestres ku ta papia dje parábalo den sembrador kaminda Hesus ta papia ku e multitut, eidenan tambe nos por saka e konklushon ku e trabou di e kunukero ta multifaseta. Kristu su poder pa sana enfermonan tabata un señal ku su enseñansanan tabata berdadero. Anto ora nos kompará Ezekiel kaminda den kapítulo 34 versíkulonan sinku ku seis, eidenan Ezekiel ta kompará Israel ku karnénan ku ta sin wardadó. Anto hustamente ta pasobra nan ta sin wardadó, Kristu Hesus a bin komo e úniko bon wardadó ku ta duna su mes bida pa e karnénan ei, di akuerdo ku Juan kapítulo dies versíkulo diesun. El a bini pa mustra hende kon pa evitá e erornan di nan bida. Anto debí na e multitutnan ku tabata sigui Kristu, Hesus a referí na nan komo un kunuku ku ta kla pa wòrdu kosechá. Nos por esei den Juan kapítulo kuater versíkulo 35. Es desir, Kristu ta ta mustrando nos eiden ku hopi hende ta kla pa duna nan bida na Kristu si un hende mustra nan e kaminda, manera Juan dies versíkulo dieskuater ta bisa nos. Hesus a manda nos hasi orashon, di akuerdo ku Mateo kapítulo 38. E ta bisa nos ku hasi orashon pa e Señor di kosecha, kende ta nos kunukero spiritual, por manda trahadó pa su kosecha spiritual, pasobra e i otronan a sembra pa nos por kosechá loke nos no a traha p'e. Asina Juan kapítulo kuater ta bisa nos den versíkulonan 35 te ku 38. Pues e trabounan preparatorio dje kunuku spiritual mester keda hasi hopi tempu promé ku e evangelista por prediká ku e speransa di kosecha ku e por prediká ku speransa di kosechá un kosecha. I trahamentu den kunuku spiritual, den e kunuku spiritual pa por kosechá, ta un proseso di nutrishon, esta di siña. E ta un proseso pa prediká i guia otronan pa por garantisá e sobrevivensia di e matanan te na e kosecha. Anto, konsiderá e matanan e almanan ku ta wòrdu instruí den e Palabra di Dios. Pues, no ta tur mata, no ta tur alma ta krese i ta duna rendimentu óptimo, manera nos por mira den Mateo kapítulo diestres, versíkulonan tres te ku nuebe ta bisa nos. Anto, e rendimentu ei ta dependé kon e kunukero plug e tera i prepar'é pa e sembra ku e simia por germiná. Anto esei ta dependé di e alma na kende e palabra ta wòrdu duná, si e permití e palabra di Dios kumpli su obra den su kurason i den su bida, di moda ku spiritu santu e ora ei por hasi e trabou di kombershon. Nos por hesé den Mateo kapítulo diestres versíkulonan diesun te ku bintitres. Anto kòrda tambe ku ta e amor di Kristu ku mester keda revelá mediante un ministerio personal por hasi un kurason di pieda bira moli, di manera ku e simia dje bèrdat por keda establesé i asina duna fruta. Algun dje aktitutnan dje aktividatnan preparatorio, es desir kultivo dje tera, ta enserá ku nos mester investigá, anto nos mester supli tambe e nesesidat dje komunidat. Nos mester por hasi entrevista ku lidernan den e komunidat. Nos por planta e simia, esta e e evangelio, mediante estudio di seminario, estudio di Beibel i mediante gruponan chikí i naturalmente nos no por ekskluí hasi orashon pa e awaseru. Anto e awaseru ei ta e spiritu santu kende ta hasi posibel pa e simia por germiná. Durante su ministerio, Kristu a manifestá konstantemente na su disipelnan ku nan mester ta un kuné ora nan ta hasi e obra di reskate pa salba mundu for di e sklabitut di piká. Hesus su siñansa tabata pa nan por impartí na otronan eksaktamente loke e a duna nan di konosé. Ora ku Kristu a manda e setentanan bai proklamá e Reino di Dios, mi ta papiando di Lukas kapítulo dies, ta pasó e mes a keda rechasá kaba e tempu dor di e pueblo di Galilea, i ya e mes tabata traha na fabor di e samaritanonan i e gentilnan. Anto ta p'esei e mes a instruí e setentanan aki pa nan bai na tur stat i tur lugá ku e mes tabata pa bai, i el a enkomendá tur su otro disipelnan ku ta enserá nos pa hasi mesun kos, di akuerdo ku Mateo kapítulo 28, versíkulonan 19 te ku 20. I tambe nos por mir'é resé den Echosnan kapítulo unu, versíkulo ocho. Hesus a kapasitá su disipelnan pa hasi milager. Asina duna nan, el a duna nan su komishon. Anto Hesus mes a siña nan i el a avisá nan tambe kontra persiguishon, di akuerdo ku Mateo kapítulo dies versíkulonan un te ku 20. Hesus a planta su iglesia di moda ku su miembronan tambe por siña kon evangelisá den e hogarnan di nan amigunan, di nan bisiñanan, kendenan no a risibí evidensia kompleto dje bèrdat, i tambe esnan ku ta transitá kamindanan i institutonan den nan komunidat. Es desir, konsiderá e komunidat e kunuku dje kristian. Hesus Kristu ta yama nos, esta su iglesia, pa kuida pa su komunidat, pa meskla den su komunidat, pa mustra sempatia na e komunidat, pa ministrá na e nesesidatnan dje komunidat i pa gana konfiansa dje komunidat, i ora e gana konfiansa e ta pidi nan ku ta wòrdu sirbí pa sigui Dios, Kristu Hesus. E kuido ta inkorporá tambe kuido pa e nesesidatnan mental, físiko i emoshonal den e komunidat. Ku bon Dios por bendishoná nos. Te otro siman.